私の方から最初一つ質問をしますので、その後ですね、客席からのご質問を入れたいと思います。まずリッキー・マニ監督、劇映画、ドキュメンタリー両方いろいろと撮られてますが、クメール・ルージュを扱ったものとしてはS21 という、傑作で本当にすごい作品があります。でただこの作品の今回皆さんご覧いただいたこのミスティング・ピクチャーズの場合、全く違うアプローチをしていらっしゃると思います。特に人形を使うというですね、これは非常に独創的なアプローチだと思うんですが、どうして今回このような形を取られたのかというところをまずお聞きしてみたいと思います。D'abord, je vous remercie de m'avoir invité dans ce beau festival. 今回このような素晴らしい映画祭にお招きいただき本当にありがとうございます。Et voilà, ça me fait un peu me permettre aussi de visiter votre beau pays. 皆さんの素晴らしい国を訪問する機会にして恵まれました。Effectivement, j'ai beaucoup travaillé sur la mémoire de ce génocide. 確かにですね、そのジェノサイド、大量虐殺の記憶についてこれまでたくさんの作品を作ってきました。Et cette fois-ci, peut-être, ça prend une histoire un peu plus personnelle. 今回はですね、これまでとは違うよりパーソナルなアプローチを取りました。Mais en fait, moi je pense que chaque film est toujours personnel finalement. もちろんですね、その一つ一つの映画が私にとってはパーソナルなわけなんですけども。Ce qui est le plus important, c'est que chaque, quand on fait chaque film, il faut que ça soit toujours une nouvelle proposition artistique et cinématographique. でも大切なのはやはり映画を一本一本を作るたびにどこか新しいアーティスティックなかつ映画的なものを差し出す必要がある、それが重要だと思っているんですね。Et pas seulement juste témoigner. ですから証言するだけでは足りないと思うんです。Je ne suis pas le cinéaste de génocide. ですからそのジェノサイドの映画監督だというレッテルとは少し違うんですね。Pas une spécialité. 私のジェノサイドが私のスペシャリティではないんです。Je suis un cinéaste court. なので一言私は映画監督、シネアストなんです。Je peux faire d'autres films aussi, fiction, documentaire. フィクション映画も撮ればドキュメンタリー映画も撮る映画監督です。Le plus important, c'est d'arriver à affirmer que nous ne sommes pas le reste des morts, le reste de la mort, le reste de la mort. でも最も重要なことっていうのは私たちはまだ死んでいないということですね。Nous sommes capables aussi de reconstruire notre identité. まだ自分たちのアイデンティティというものを再構築することができるということです。Nous sommes capables d'aimer, de pleurer, de rire. まだまだ私たち生きている限り人を愛したり泣いたり笑ったりする、そういうキャパシティをまだ私たちは持っているんです。Que finalement nous sommes pas, on existe et que personne arrivera à anéantir un être humain. その一方でその人類というものを絶滅させるというような人類の動きというのがありますけれども。Alors, je pense que voilà, après le figurine, tout ça, c'est moi quand je fais un film, je ne sais pas tellement la forme exacte, c'est plutôt un documentaire, hein, quel est l'objet final. 特にですね、ドキュメンタリー映画を作るときには最初にはですね、どういうふうな作品になるか、どういうふうな手法を取るかって実はよくわからないで出発するんですね。ですから今回は土人形だったわけですけれども。Un film de fiction est beaucoup plus
pratique, puisqu'on a un scénario, on a les comédiens, on a une histoire, c'est beaucoup plus simple. フィクション映画の場合はですね、シナリオもありますし、それから出てくださる俳優もいますから、もっとシンプルなわけですけども、ドキュメンタリーはそうはいかないんです。En documentaire, parfois, on doit filmer pour voir ce qu'on a envie de faire, enfin, ce qu'on souhaite faire. 時にはですね、ですから、今回土人形を使ってますけども、最初にちょっと撮影をしてみて、それから模索しながらそこの方法にたどり着く、そういうことも必要なんですね。Alors le figurine arrive vraiment au bout d'un an et demi de tournage. ですからこの土人形のアイデアが生まれたというのは本当にそういうふうなリサーチを始めてから1年半経ってからのことだったんですよ。Parce que j'ai demandé à mon équipe de me construire la maison de mon enfance. 最初はですね、私がそのカンボジア住んでいた家をですね、ちょっと再現してくれないかというふうにスタッフに頼んだのがきっかけでした。Parce que cette maison est détruite. 私の家はもちろんもう破壊されてたんですね。Donc je voulais le recréer sous forme de maquette. ですからまず、このマケットとしてですね、モデルとして模型として、作ってもらうことにしました。Et j'ai demandé à quelqu'un de me fabriquer un sculpteur, de fabriquer un petit personnage. そしてその家をまた再構築する中で、ちょっとこれぐらいの小さな人物を作ってくれというふうにスタッフに頼んだんです。Je lui ai dit, bon, tu prends de la glaise et tu lui fais un petit personnage comme quand on était enfant, vous voyez, on joue toujours avec des personnages, on fait des personnages, puis on lui fait, on imaginait des histoires différentes, on fait bouger nos personnages. それでですね、じゃあ粘土を使ってくれ、そして粘土を使って小さい、人物を作ってくれて、そしてまるで子供の頃にその人形をいろいろ動かして、それから自分たちでまたストーリーを編み出して、そういうふうに人形を使って、物語を語る、そういうふうな遊び心から出発したんですね。Et quand je voyais fabriquer le premier personnage, je trouvais que les figurines étaient extrêmement expressif. で最初のその人形が出来上がった時にすっごく表情が豊かな人形が出来上がったなって感じました。C'est une petite figurine anglaise, mais il me semblait que la figurine possédait une âme. 本当に小さな人形なんですけども、私にはこの人形に魂が宿っていると感じたんです。Qui pouvait m'aider dans mon travail de représentation de l'indicible, de quelque chose qu'on ne peut pas montrer dans les films de fiction. それでどうしても言葉では、説明できない、表現できないものをどういうふうに表現するかという中で、この人形というのは、役に立ってくれるんじゃないかというふうに思ったわけです。J'ai changé l'idée du film et j'ai fait ce film avec des figurines et des archives. それでそういうふうに準備の1年半経った時にその人形っていうアイデアが生まれて、そして皆さんが今ご覧になった映画が出来上がったんです。Voilà comment est né un film. これが私のこの作品の誕生秘話です。About the figurines, how many figurines were actually created for the film? Do you remember the number or do you know the number? And what happened to them afterwards? Do you have any plans of exhibiting them anywhere in some kind of a museum setting, for example? 今ちょっと簡単に訳しますが、人形を一体何体作られたのかというのと、この映画に使われた後にどういうふうに使われているのか、例えばなんかミュージアムみたいなもので、使われているということはあるんでしょうか。How we made 100 figurines, but for the first time I keep some archive, like a figurine. Before, when I have some archive, I destroy everything. I keep just the film, and this time I keep more than 100 figurines. And I don't know what, maybe we will do an exhibition. 2 days ago I see in Edo Museum. Edo Museum a very nice figurine. Maybe I will do the same thing in Cambodia.
maybe. So more than 100 figures. Yes. まあ100体以上ありま作られたそうです。で、まあ今のところ特に予定があるわけではないんですが、ちょうど今回来られた時には江戸東京博物館に行かれてご存知かと思いますが、江戸時代のとかの、昔の日本の風土を再現したジオラマがあるんですが、それを見てすごく面白かったので、もしかしたらなんかカンボジアに作ろうかなと思ったというふうに言ったりします。そう、じゃあ次の質問に移ります。どなたかいらっしゃいますでしょうか。はい、じゃあこの真ん中に手を挙げられた方に、マイクをお渡しください。すごくシンプルな質問なんですが、このような経験を通じて失ったものはもう数えきれないことあると思いますが、得たものはありますでしょうか。À travers cette expérience, je crois que j'ai appris beaucoup de choses comme, comment dire, ce que c'est la vie déjà. そうですね、そういうふうな体験を通して私は本当何を得ただろうか、人生かな。Peut-être aussi ce que c'est la dignité d'un homme. 人間の威厳がどういうものかということ。Ce que c'est par exemple le courage d'un homme, d'une femme. 男性にしても女性にしてもですね、勇気というものは、mais aussi l'amour, それから愛もそうですけれども、la solidarité. あるいは連帯感であるとか、oui, ce sont je crois que le devoir que nous devons avoir envers les autres. それから他の人にどういうふうな義務を我々人間は負っているのかとか、c'est comme ça que je conçois mes films aussi. そんなふうな問題を頭の中に置いてこうした作品を作っているわけです。On ne devrait pas faire un film sur les autres, mais on doit faire un film avec les autres. ですから私の考えではその他人についての作品を作るんではなくて他人の他者と共に作る、そういうふうな映画作りをしています。今日の上映ありがとうございました。監督が、映画の中で、子供の時に隣の映画監督の撮影風景を見ていてっていうのがありましたが、その監督はどなたですか。そして、その映画監督の映画を見ることができますか。で、これが最後ですけれども、もしというのはないですけれども、もしポル・ポト時代がなかったとしても、リキー・パム監督は映画監督を目指していましたか。Alors, le voisin, mon cinéaste, il s'appelle Cielo. 隣に住んでた映画監督はチェ・ヌーさんです。Moi, j'ai pas trouvé ces films, mais j'ai juste trouvé un exemplaire d'affiche dans un de ces films. で私はチェ・ヌー監督の作品は見たことがなくて、そのポスターの一つだけ見たことがあるんですけれども。Je connais bien aussi sa famille. Je crois que dans sa famille, il y a deux filles qui ont survécu. Oui. で私はそのチェ・ヌーさんの家族もよく知っていて隣でしたから、そしてその2人の娘さんは生き残ったというふうに聞いてます。Elle non plus, elle n'a rien trouvé depuis des... でも彼女たちもその映画がまだ残されている見つかっていないと思いますよ。Donc, on a tout perdu de ce qu'il a fait. チェ・ヌーさんが作られた映画は全部失われたんじゃないかなと思います。Alors, s'il n'y a pas eu le génocide Khmer Rouge, moi je serais peut-être astronaute. もしですね、クメールージュ政権がなかったら、ひょっとしたら私は天文学者になってたかもしれませんね。Ou alors un instituteur comme mon père. あるいは父親のように教師になっていたかもしれません。Je crois que ça me plairait d'enseigner. でも
教えるのって多分僕は好きかなというふうに思います。C'est un très beau métier. 美しい職業だなと思いますね。はい、ありがとうございました。大変残念なんですが、閉館の時間が近づいてきましたので、以上で終わりにしますが、この作品は来年、ロード上公開される予定になっております。ですから公開の折には皆さん、ぜひともお知り合いの方にお勧めいただければと思います。